Thiamcoter timi hi zeidah sullam tak si hnga Baibal ningin? Cun Pathian nih zeitin zetindah misual cu thiam a kan coter ti kha tlangpi deuh in an kan chim ko hnga maw? Aw keimah nih ka chim hmasa lai i a hnuah vei ah ai ningcang lomi ka chim mi a um sual si le sa cung te nih a von bet te lai i thiam coter ti hi Tayazi zung holh, tayatuci holh, biaceihnak holh a si i sualphawtnak le thiamcohnak cu tayazi zung nih an ngeih i Pathian biaceihnak hi a hmanthlak a si. I kan Baibal ca Rom cakuat chungah sualnak hi zat remruam a hon zultu cu kan phu kan tawk lo pi na sual lo ti biakhiahnak a si tiah Paul nih a ti. Mah kha thiamcoter cu a si i a biafang cun thiamcoter tiah van ti lo nain mah kha sualnak hi zat remruam a hon zultu cu kan phu kan tawk lo pi na sual lo ti biakhiahnak kha a si tiah a ti. A sullam cu minung vialte hi Pathian nih sual ruangah hell kal ding kan si kha a hngalh i cu hell kal ding kan si ko i sual man thihnak kan innak ding chungin kan thihnak ai ah Jesuh a thi. Kan in dingmi dantatnak Jesuh nih a kan inpiak i kan put hngami vailam amah nih sualnak vailam a put i sual man thihnak a kan inpiak i kannih hi sualnak ruangah thihnak kan ing ti lai lo i thihnak kan in dingmi cu thiamcoter kan simi kan i zumh lo ruangah a biapi bik a si lainak kong le thiamcoter ti cu a sual komi dantat ding a tlak komi thi ding a tlak komi na thi lai lo na sual lo ti biakhiah kan sinak hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi thiamcoter cu a si. I cucu a tawinak tein ka fianter khawhmi vang si sehla. U Thawng chimmi hi a tling tuk ko rua tiah ka ruah i Mirang holhnak hmanh in Lai holh i thiamcoter ti kha a tling khun rua tiah ka ruah i Mirang nih cun justify tiah a ti i justified ti cu Lai holh cun thiamcoter tiah kan ti i Mirang holhnak hmanh in Lai holh a vung fiangmi cu thiamcoter ti cu Lai holh hrimhrim khan thiamter timi hrimhrim kha sullam a ngei tuk i thiamco ter timi cu a thiam lomi bak kha a ruang pakhat pakhat ruang i a thiam lomi pi kha a thiam ti cohlan khi thiamcoter timi biafang na ngeihmi sullam si a khen taktak a mirang nak hmanh hin a lai holh ter nih khan a khen khun tuk ti kha chim ka duhmi si. Zei cung in dah, zei ruangah dah Pathian nih misual nu misual pa cu kan hun zumh tikah thiam a kan coter tiah cun Jesuh nih a lim cangmi khamhnak rian cung khan a thiam lomi pa kha na thiam tiah kan cohlan. Na thiam tiah thiam lomi pa kan cohlannak a ruang cu a thiammi pa Jesuh kha thiam thiam a rak coter lo i sual a rak phorhter caah khan sual phorh ding pa kha thiam a kan coternak a si. A fawinak cun kan lu a kan thlen. Jesuh angki thiang kha misual pa kan hruk i misual pa angki thur kha miding pa Jesuh a hrukter i Pa Pathian mithmuh ah khan Jesuh kha misual fihnung dirhmun bak ah a dirter i nang le keimah fihnungmi tu kha a puan rang a thilrang a kan hruk i na thiang mithiang a kan cohlan ka sinah ra ka fa kan cohlan a kan ti khi thiam coter ti cu si. Kan chunglei in zeihmanh thiannak um lo nain Jesuh thianhlimnak khuh chom in mithiam na lomi kha mithiam ah miding na lomi a ding a ding lomi kha miding dirhmun ah cohlan kan si khi Bible nih thiam coter thawngthanh. Hi pa hi miding a si, hi nu hi miding a si tiah Pathian nih thawng a kan thanh i a kan cohlan khi thiamcoter tiah Baibal nih a timi cu a si. Hi thiamcoter timi biafang hi rak fiang tak law hi na khamhnak cungah hin na diriam tuk lai. Voi dang ahcun thiamcoter kan ti tik kanmah hi kan rak ding taktak awk a si ti khin kan rak i ruah i kanmah hin thlennak pakhat hmanh a um hlan ah hin Pathian thinlung ah Jesuh dinnak hrawmh kan si ruangah mithiang cohlan kan rak si. Macu mithiang i cohlan kan sinak kan i hngalhnak tu nih cun duhsah tein thianhlimnak lei ah khin lam a hei kan hruai i thiannak lei ah duhsah tein a ṭhangmi nan va ṭhang, a ṭhang theng lomi zong nih maka kha ṭhan theng lo khan khua va sak tawn hi a si tawn ti hi thiamcoter he pehtlai in chim ka duh. Cu thiamcoter cu tlawmpal te ka vun chim deuh si ahcun hi U Thawng Pathian nih a thiamcoter ning le kei a ka thiamcoter ning le Sia Paul Pathian nih a thiamcoter ning a degree hi ai khat dih. Nih cu na fel tuk i Pathian nih fak deuh in thiam an coter a ngah lo. Kei zong ah nang hi cu na sual deuh i anmah pahnihnak in Pathian nih thiam an coter ning hi a degree a niam deuh a ngah lo. Pathian nih thiam a kan coter ning hi zumtu vialte kan level hi ai khat dih. Cucaah cun pei Bible ca nih zumtu paohpaoh cu ka mithiang, mithiang, saints tiah a rak ti lengmang nak a ruang a si cu. Roman Catholic nih khin St. Paul, St. Peter an ti mi khi a sullam cu Peter cu mithiang a si, Paul cu mithiang a si tinak si. Kanmah zong hi mithiang lawng ti kan si ve. Mithiang kan sinak cu Jesuh thianhlimnak hrawmh kan si. Pa nih khan thiam a kan coter caah a si. A donghnak a chim ka duhmi cu cu thiamcoternak cu zeitik hmanh ah let a hau let khawh a si ti lo. Ni nih thiamcoter a simi hi voikhat ah za lakin thiamcoter a si. Hebrew pahra pahra hleili na rel si ahcun voikhat ah Jesuh nih thawinak ai peknak thawngin voikhat thiamcoter a simi cu a zungzal caan a si ee ti. Cucaah cun thiamcoter na si cang hnu ahcun nolh ṭhan zong a hau ti lo. Cun sual ngaihchih le sual phuannak zong he zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo. Khakha cu Pathian thinlung i ai thleng ti hnga lo dingmi na dirhmun a si ti kha thiamcoternak kong he pehtlai in vun chim ka duhmi a si.